Snăn Jrai New Free, ơ lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, tơ anai kâo hmâo sa tơlơi kah pha hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ. Drơi ƀuh, drơi thâo, tơ anăp anai srăng drơi tổ chức Yuăn pia, đe drơi anŭn kŏ mơdah anŭn drơi kŏ mjing kơ tơlơi Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi kơnăp mơñai laih, anŭn Khua Yang Yêsu djai laih kơ ƀiă hơdip. Snăn tơ anai hmâo tlâo kơdrŭn. Hlăm tlâo kơdrŭn tal sa, Khua Yang Yêsu mơdah anŭn Yêhôwa Ơi Adai bi blah hăng yang sat. Tal sa, tal dua, tal tlâo, ñu hmâo tlâo kơdrŭn. Tal sa, drơi ƀuh ñu blah. Msĕ si ñu blah, drơi ƀuh ñu msĕ si arăng pia anŭn tơlơi ƀu hmư̆ asăp, Adam Êwa ƀu hmư̆ asăp ƀơ̆ng boh ti wơ̆t djam Êđen. Snăn ñu pia tơlơi ñu pia anŭn, tơlơi blah anŭn Yuăn pia anŭn, si tơlơi Yuăn ñu pia anŭn cuộc chiến, hay là ñu pia anŭn trận chiến thứ nhất, ñu có ba trận chiến, Yuăn pia trận chiến thứ nhất, ti anôk wơ̆t djam Êđen. Trận chiến thứ hai, Yuăn pia ti anôk Gôlgôtha. Trận chiến thứ ba, ti anôk msat, ngôi mộ. Anŭn drơi nao tal sa, anŭn chủ đề anŭn có ba cuộc chiến giữa Đức Chúa Trời với Satan. Cuộc chiến thứ nhất diễn ra tại vườn Êđen. Ñu čih tui anai hlăm Sáng Thế Ký đoạn 2 câu 7, câu 8. Laih anŭn câu 15, câu 17, tui si kâo ƀuh tui anai. Snei kâo blŭ tơlơi Yuăn ƀiă ayŏng amai adơi. Kơ yua dah anŭn čang pơrĕč ayŏng adơi drơi ñu lu pô ñu thâo săng ƀiă. Snei ñu, bây giờ Giê-hô-va Đức Chúa Trời lấy bụi đất nện nên hình người, hà sinh khí vào lỗ mũi, êlâo hĭn ñu mjing mnuih drơi. Snăn drơi ƀuh. Laih anŭn si ngă, sau đó Giê-hô-va Đức Chúa Trời lập một vườn Êđen ở hướng đông và đặt người mà Ngài vừa dựng nên ở đó. Anŭn hlăm êlan anŭn jing drơi ƀuh kơdrêč 2, êlan 8. Laih kơdrêč 25 ñu, Giê-hô-va Đức Chúa Trời đem con người vào trong vườn Êđen, canh tác và giữ vườn. Laih anŭn êlan 15, Giê-hô-va Đức Chúa Trời truyền phán với con người rằng: Con được tự do ăn hoa quả các thứ cây trong vườn. Câu 17, nhưng về trái cây biết điều thiện và điều ác thì con không được ăn, vì ngày nào con ăn trái cây đó chắc chắn con sẽ chết. Anŭn kơ laĭ hlâo laih. Snăn tơgŭ anai, anai loại người sa ngã hay là loại người bị cám dỗ và sa ngã. Hlăm Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 3, êlan 1, êlan 4, êlan 5. Ñu čih tui anai, êlan 1, trong các loại thú đồng, ñu pia anŭn, mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời tạo nên, rắn là loại quỷ quyệt hơn cả. Rắn nói với người nữ: Có thật Đức Chúa Trời đã dặn các ngươi không được ăn trái cây, tức là trái các cây trong vườn sao? Anŭn Adam trả lời. Người nữ nói với con rắn như vậy: Chúng tôi được ăn trái của cây trong vườn. Nhưng về trái cây, trái của cây như là giữa vườn như là Đức Chúa Trời đã phán các con không được ăn, cũng đừng đụng chạm đến trái cây ấy, kẻo các con sẽ chết. Anŭn ala laĭ snei ñu laĭ: Con rắn nói với người nữ: Các ngươi chắc chắn không chết đâu. Snei ñu laĭ. Ƀu djơ̆ ñu laĭ. Ƀu. Snei hlăr snăk ƀĕ bloh kâo mă dŏ anai, dŏ mdai dŏ mkăn lŏm dŏ. Snăn ñu čih êlan 5 ñu laĭ: Khi người nữ thấy trái cây đó bộ ăn ngon, lại đẹp mắt, ñu laĭ snei, và quý vị làm cho mình khôn ngoan, thì hái và ăn, rồi trao cho chồng nàng, chồng đang đứng bên cạnh, chồng cùng ăn nữa. Snăn yơh, mơ̆ng anŭn yơh drơi ƀuh tơlơi soh, tơlơi djai, si ngă djai anai. Ñu pia tương giao. Tơlơi djai ñu blŭ mbĭt ôh. Phŭn tơ anŭn tlam tlam tlam, Ơi Adai nao tơ wơ̆t djam Êđen, wơ̆t djam Êđen anŭn. Tlam tlam Ơi Adai nao, tơ tlam Ơi Adai nao. Sĭt anai mơ̆ng ñu soh anŭn sĭt si Ơi Adai ƀu nao. Snăn ih ñu čih hlăm Rôm tơ anai, ñu čih hlăm Rôm kơdrêč 5 êlan 18 ñu čih: Vì bởi sự không vâng phục của một người mà nhiều người trở thành tội nhân. Trong Rôma đoạn 3 câu 3, vì mọi người chúng ta đều là phạm tội, thiếu mất sự vinh hiển Đức Chúa Trời. Đó là như vậy trận chiến thứ nhất, Đức Chúa Trời thua Satan hoàn toàn, tức là amâo hmư̆ asăp ôh, Ađam Êwa hmư̆ asăp ƀơ̆ng boh. Snăn ih dlăng hlăm hdruôm hră Klei Phŭn Dơ̆ng mơh kdrêč 3 êlan 23 hŏng 24. Aê Diê suôt dua ñu djam ƀiă Êđen, wăt djam ƀiă Êđen amâo brei dôk tinăn ôh. Đó là cuộc, như vậy trận chiến thứ nhất, trận chiến thứ hai bắt đầu, trận chiến thứ hai. Trận chiến thứ hai diễn ra tại nơi Gôlgôtha, tức là đồi sọ. Snăn ƀuh Yôhan kdrêč 19 êlan 17, hlăm 18 ñu čih: Chúa vác cây thập tự, như vậy là lên ngọn đồi sọ, tiếng Hêbrơ gọi là Gôlgôtha. Câu 18, tại đây họ đóng đinh Chúa trên cây thập tự, cùng có hai tướng cướp bị đóng đinh hai bên Chúa, mỗi bên một người. Snăn ngă. Snăn ñu čih hlăm Mark kdrêč 12, Markôs kdrêč 15, êlan 25 truh kơ 28 ñu čih: Chúa bị đóng đinh vào khoảng 9 giờ sáng. Ñu čih rõ ràng tơ anai. Tơ anai anăn, 26, tấm bảng tội, như vậy tội trạng ghi mấy chữ vua người Do Thái ñu čih. Leh anăn bọn lính cùng đóng đinh hai tướng cướp trên cây thập tự, một như là tên bên phải, một tên bên trái Chúa. Một tên bên phải, một tên bên trái Chúa. Đó là trận chiến thứ hai. Ñu pia Yêhôwa Aê Diê thua cuộc. Thua cuộc. Thua. Tức là klei hdĭp Khua Yang Yêsu, klei djiê Khua Yang Yêsu mơ̆ng Ama ñu. Đó là trận thứ hai. Anăn drei ƀuh trận cuối cùng. Trận nút ao ñu pia, trận cuối cùng là trận anai drei ƀuh, trận anai là drei ƀuh ñu čih hlăm anai ƀuh. Trận chiến thứ ba là trận chiến cuối cùng, được diễn ra tại ngôi mộ. Ti anôk msat. Anăn drei ƀuh hlăm dơ̆, hlăm hdruôm hră Aê Diê blŭ ñu čih hlăm 1 Kôrintô kdrêč 15 êlan 4. Ngài đã bị chôn, đến ngày thứ ba Ngài đã sống lại theo lời Kinh Thánh. Snăn anăn jing yang sat ñu thua hoàn toàn. Snăn kâo ƀuh klei anai čăm sĕ hlăm anak Đêga drei. Thŭn 1975 anak Đêga drei hoàn toàn thua cuộc. Tiếp tục trận thứ hai thua cuộc, tức là trận năm 2001, ur triều. Mă mơ̆ng năm 2001 truh kơ ngày 11 tháng 6. Drei ƀuh kâo lač drei thâo, ayŏng adei thâo leh anai. Hoàn toàn anak Đêga drei bỏ cuộc. Hă? Tức là trận thứ nhất anăn. Leh anăn ñu pia anăn trận thứ nhất năm 75, trận thứ hai về ñu pia anôk klei ur triều. Là một số mnuih đuĕ ti čar Mi, một số mnuih đuĕ ti čar Thái. Mà trận thứ ba ñu ka ƀu mâo ôh. Ƀiădah chắc chắn trận thứ ba anai là drei lŏ hdĭp wĭt, sĭt klei hdĭp, drei srăng mâo mă lăn čar drei. Drei áp dụng hlăm Kinh Thánh, kâo dlăng, kâo đánh giá snăn, nhưng mà ayŏng adei anăn, sĭt ayŏng adei mĭn, là đó là phần ayŏng adei. Kâo ƀuh trận chiến thứ nhất, ti anôk ñu pia wăt djam Êđen, Khua Yang, ñu pia anăn Yêhôwa Aê Diê anăn hoàn toàn thua cuộc. Rơnŭk anăn Yêhôwa Aê Diê cai trị. Adam Êwa ñu hrĭm jing. Drei dlăng hlăm Klei Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 1 êlan 26, 27, kdrêč 2 êlan 7, ñu čih, Aê Diê mă bruih lăn hrih mnuih. Leh anăn truh kơ ñu pia anăn ênuk Khua Yang Yêsu anăn trŭn hriê anăn si ngă ñu pơ̆ng Khua Yang Yêsu ti anôk ñu pia Gôlgôtha, čư̆ ñu pia čư̆ Gôlgôtha. Si ngă klei hdĭp hlăm klei djiê anăn Aê Diê mă djă. Yêhôwa mă djă, Yêhôwa Aê Diê ñu pia. Anăn ñu lač, si ñu lač, ih ƀuh hdruôm hră ñu lač. Tơdah ơ Ama ñu lač, ñu kơkuh Ama ñu hrơi pioh mông. Tơdah čen anai, čen ñu lač. Čen anai, tơdah Aê Diê mă, mă. Ƀiădah čih ñu tui si klei ih čiăng. Đúng không? Phụ thuộc Ama ñu mơ̆n. Anăn klei trận chiến thứ hai, Yuăn pia anăn hoàn toàn ñu thua, ƀiădah trận chiến thứ ba ti anôk msat. Hoàn toàn ñu pia anăn áp đảo jih, anôk klei kơ phung djiê ñu anăn. Jing Khua Yang Yêsu hdĭp glaĭ, nah Jrai lač hdĭp glaĭ, anăn yơh hoàn toàn thua cuộc. Snăn anak Đêga drei thŭn 1975, anak Đêga drei hoàn toàn thua cuộc. Một lớp, djiê một lớp thì ñu pia anăn nao tơ Mi Prăng, tal sa, trận chiến thứ hai. Trận chiến tal dua, drei ƀuh ur triều mơ̆ng 2001. Truh kơ ñu pia anăn 2010. Lĕ truh kơ hrơi 11 mlan 6, ăt drơi bỏ cuộc mơ̆, một số nao tù ti Thanh Hóa, một số nao tù ti anŏ, ñu pia anŭn 2001, một tù ti ñu pia anŭn, tơ anai tơ adih yơh, djŏp anŏ, anŏ čar Việt Nam. Lĕ tal dua anai mơsĕ, tal đa ngă hrơi 16 anŭn, hrơi 11 mlan 6 anŭn, snăn mơ̆, anŭn tal tlâo, tơguan tal tlâo anai. Chắc chắn tal tlâo anai drơi mâo tơlơi dưi. Ayŏng adơi čang rơmang gir. Tui si kơ ƀuh khua, drơi đaŏ kơ Ơi Adai, snăn kơ brơi lĕ ƀĕ hơdip, snăn anai kơnuk kơna ñu kăm drơi brơi đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ñu huĭ lŏn čar drơi kơdam laih. Ƀiădah anai lŏ hơdip. Đó là một dấu hiệu, msĕ si drơi ƀuh năm 2001, đó là một dấu hiệu. Dấu hiệu sĭt ngă. Mâo msĕ si Yuan pia một dấu hiệu. Ñu pia anŭn một tia hy vọng. Drơi čang ƀiă lŏ hơdip laih. Snăn drơi ƀuh mă mơ̆ng anŭn truh kơ thŭn 2025 anai, mâo tơlơi sự kiện xảy ra lu mơ̆ng ta. Ƀiădah hoàn toàn ka ôh. Msĕ si tui si klăm tơlơi Yuan ñu pia, drơi hoàn toàn thua cuộc. Ƀiădah tal thứ ba anai, drơi tăp lăng, mơ̆ng thŭn 25 tơ anăp anai, ñu srăng thê, ñu pơmlih thê. Srăng Đêga srăng mâo tơlơi dưi. Snăn mơ̆ng čih laih kâo bơni laĭ jăk lu Ơi Adai dŏ mĭt lăm jih jang drơi. Snăn tơlơi khám phá anŭn tui si ayŏng adơi drơi kơsem lăng, laih anŭn tui si kâo ƀuh lĕ mâo tlâo kơtrŭn tơlơi blah, ƀing gơ̆ blah hăng Khua Yang Yêsu, hăng phung yang sat. Snăn.